Phralalen, šukar tumaro dive, em šukar alen ko mo nevo YouTube video. Avdive podžinđam ko drumo, me amale podžinđum, znači, aca, pozdrav aco. Znači, džava ki Delta, ki Niš so phravdilo o nevo shopping center. Mislim, nane baš nevo, isi jekh berš sar phravdilo, mislinava, ali me prvo puti džava. Em ujedno othar džava ko aerodrom, znači, te lav me tetinoja, me tetkaja, em odlučijum te ćerav akava vlog day, chill day, sar te phenav. Pozdrav sarinenđe, oven saste so delinen akala trenutke manca, so dikhena man, ćeren like and subscribe, te podržinen ma, te ćerav, znači, pana poviše vlogija tumenca, oven saste sarine, i dikhaja amen ked ka resa ki Niš, ked ka nastavina o vlog othar, ked ko interesantno, te dikha so isi oduri ki Delta ki Niš. Pozdrav. I ače Romalen, sar so dikhena, znači, reslam ki Delta Planet ki Niš. Ka džana akana amenca te dikha manca me amale, aca te dikha upre save prodavnice isi, so isi, so nane akate, pošto prvo puti avaja, nadinava man da ka ovel popustija ko nesave šeja, te dikha so ka. Ajde. Če, znači, trenutno jam akate ki Berška. Te dikha so isi, so nane. Solidno, nane nešto wow še, ali šukar. Šta kažeš, brate? Nema nešto wow, a? To što smo tražili nema ovde, brate. Ova Romalen, znači, stvarno šuže šeja isi akate ko akava shopping centar, arakhlem jekh jeftino prodavnica, koja ine baš ko popustija. Akana, znači, ova ko aerodrom, ko aerodrom. A o šeja akala so činđum kam ko auto, te resav čhere, te dikhen so lelum. Reslam Romalen, znači, ko aerodrom ki Niš, te lav e karta za parking, hem džava te ićera me tetka. Akava tano, znači, o aerodrom ki Niš. Me mislinava tano sar autobusko stanica, nane aerodrom akava. Više, znači, sar autobusko stanica. Po pravilno našti, znači, na mukena nikas ko aerodrom andre, ali pošto pendžarđe ma, kidule džuma i maska, ajde dži kene za khuv, akava puti, aver puti dži kena pes. No, okej. Ka dikhena akana o aerodrom tano prazno. Niko živo nane. Dikhena Romalen, znači, prazno aerodrom. Samo manuša so ićerena, znači, ićerena avri. Ali me khuđum, mukhlem. Nane odija buti, pendžarđe ma, nane. Či sad ićerena avri, znači. Romalen, reslam i tetka. Znači, Muhammed, Diana. Alam te has maro akate, čim haja maro podžinaja te džam dži čhere, znači, sniminav tumen dži kika. Če Romalen, znači, trenutno nalazina amen ko Valter. Znači, me mislinava najšuže ćebaplja so probinđum, a pošuže mando Bujanovačka ćebaplja akala. Znači, sar ko mangela, neka avela kate ko Walter, najšuže ćevapija. I reslum ćhere, Romalen, sar so dikhena, lelum akija kožno jakna so se sviđinđa pe maj but, hem akala jakna me mislinava niked na ka iklon andi moda. Isto lelum aj prsluko da lelum aj so se akana avela proleće, hem šaj te urave tu nesavo džemperi telal hem akava upral, hem te iklove te phireće. Akija jakna, Romalen, lelum la za samo 10 evro, znači, me mislinava pojeftino našti arakhava akija jakna, Texas kali jakna, znači, sar ko mangela te džanel koja prodavnica, neka pisini tele ko komentarija te mothova lese koja prodavnica. I Romalen, lelum aj isto hem akija pantolka, pošto ka džav ko drumo ka valjani ma jekh šukar pantolka, hem trenerke za putuiba. Akala trenerke, znači, ked ka putuinav negde, ked ka džav. A tumen, oven saste so dikhena akava video, mangava tumen sarinen, ma bistren te ćeren subscribe hem like. Pozdrav mandar Indonezo sarinenđe, hem dikhaja amen ko aver klip. Ćao!